Hello, everyone. Happy Sunday and happy Father's Day to all fathers around the globe. It mga tatay, ano, deserve gud ito naton, it siring pa man iton ira mga sakripisyo, deserve gud ito naton pasalamatan, deserve naton hira ig-appreciate. Kay diri la basta-basta it ira mga trabaho. Bisan ano pa man iton, siring pa man, oh my God. Samad pa ako. Bisan ano pa man it ira, sinisiring pa man, katayuan ha kinabuhi, ano man it ira mga trabaho, deserve naton hira pasalamatan. Okay? Grabe it sakripisyo it mga tatay, mabuhi la it ira pamilya. Inin saludo gud ako hiton mga tatay nga inin nagsasakripisyo para pamilya, para kaupayan it ira mga anak, para maghatag hin, siring pa man, adlaw-adlaw nga panginahanglan hit pamilya, kay hira gud talaga it nagpo-provide. Anyways, ada man gihap it mga nanay, nabulig man gihap. Pero ha mga tatay nga mga tuhay, ada kay salamat ha iyo mga sakripisyo nga ginbuhat para it iyo pamilya. Happy Father's Day ha ngatanan nga mga tatay around the world, around the globe. Nga, siring pa man, well deserve nga igse-celebrate ta iton iyo pagiging tatay. Angay gud kamo pasalamatan. Deserve niyo magin well appreciated. God bless ha iyo ngatanan, mga tatay. Happy Father's Day!